Di balik tubuh mungil ini tersembunyi senjata paling ekstrem di laut dalam. Ini adalah udang pistol. Ia menembak bukan dengan peluru, tapi dengan gelembung super cepat. Dengan satu jepitan capit, ia menciptakan gelembung berkecepatan lebih dari 100 km per jam. Saat gelembung itu pecah, suhu di sekitarnya bisa melonjak lebih dari 4000 derajat Celcius, panas yang bisa menyaingi permukaan matahari. Mangsa yang terkena langsung lumpuh atau tewas seketika. Capitnya bahkan terdengar di bawah laut, salah satu suara biologis paling keras di lautan. Kecil, tapi jangan remehkan. Ini adalah senjata tersembunyi di dunia bawah laut. Ini udang pistol.